Hrơi 1/7 amăng thun đăo, thun C, Markô črăn 9 mă mơ̆ng glông 14 truh pơ 29. Nao pơ ƀing jua tui, gơñu ƀuh sa khul lu lin dum dar ƀing ană ƀing anŭn, hăng ƀing na dŏ pơgăl tơdruă. Laih anŭn klă ƀuh Yêsu Khua, ƀing ană ƀing na plơi pla dŏ kơtuă hăng gơñu, đuaĭ nao kơkuh kơ gơñu. Yêsu Khua tơña gơñu: Hơgĕt ƀing gih pơgăl tơdruă? Sa čô amăng khul ană plơi pla laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, kâo ba rai ană kâo pơ Ih ñu dơ̆ng. Yang kơmlô ngă, lơ̆m yang ngă kơ ñu, yang pơrơbuh ñu, hăng ñu kơpli kơpla kơ ơi bah, kĕ tơgơi, laih anŭn jing khă arăng. Kâo laĭ kiăng kơ ƀing jua tui Ih pơđuaĭ hĭ gơ̆, samơ̆ gơñu ƀu dưi ôh. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ơ rơnŭk ƀu đaŏ gưt, truh pơ hĭ plin dơ̆ng? Kâo amra dŏ hăng ƀing gih truh pơ hĭ plin dơ̆ng? Kâo amra añ kơ ƀing gih. Ba ñu rai pơ Kâo bĕ. Arăng ba rai čơđai anŭn kơ Yêsu Khua. Ƀuh Yêsu Khua, yang sat pơrơyuh mơtam čơđai anŭn, hăng čơđai pơrơbuh ƀơ̆ng klŭng ƀơi lŏn, kơpli kơpla kơ ơi bah. Yêsu Khua tơña ama čơđai anŭn: Mơ̆ng hĭ plih mơ̆ tơlơi anŭn? Pô anŭn laĭ: Mơ̆ng mơmuai, lu wơ̆t laih yang sat pơtơlư̆ ñu amăng apui amăng ia, kiăng kơ pơdjai ñu. Samơ̆ tơdah Ih dưi ngă hơgĕt hơgĕt, rơkâo Ih pap gum djru đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô anŭn: Tơdah Ih dưi, dưi abih kơ pô đaŏ gưt. Ama čơđai anŭn ur kơtang mơtam: Kâo đaŏ gưt, samơ̆ rơkâo Ih gum djru kâo ƀu đaŏ gưt. Ƀuh ƀing ană plơi pla tui rai, Yêsu Khua kơhah kơ yang sat hăng laĭ kơ ñu: Ơ yang kơmlô, yang tơngil, kâo pơtă kơ ŏng tơbiă bĕ mơ̆ng ñu hăng mŭt mơ̆ng ñu dơ̆ng tah. Laih ur hăng pơrơyuh pơtơklông čơđai, yang sat tơbiă đuaĭ, pô čơđai jing kar djai. Tơ hmâo lu pô laĭ ñu djai laih, samơ̆ Yêsu Khua mă tơngan čơđai, hơtui đĭ ñu hăng ñu tơgŭ yơh. Gah pơ sang, ƀing jua tui tơña ha čô jăn Yêsu Khua: Yua hơgĕt ƀing gih ƀu dưi pơđuaĭ yang sat anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơđuaĭ yang sat djuai anai, tơdah ƀu iâu laĭ. Hră hiăp či laĭ anai, pô čơđai yang sat ngă kơ ñu wơ̆t kơ ta pô mơ̆n. Lu čơđai anai, yang sat pơrơbuh ñu, pơtơlư̆ ñu amăng ia, amăng apui, či pơdjai ñu. Yêsu Khua ƀuh ƀing ană plơi pla dŏ dum dar pô čơđai anŭn. Yêsu Khua nao mơtam ƀing ană plơi pla dŏ kơtuă kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ: Hơgĕt ƀing pơgăl tơdruă? Sa čô laĭ: Pô čơđai yang sat ngă kơ ñu, pơrơbuh ñu, ƀơ̆ng klŭng ƀơi lŏn. Yêsu Khua laĭ kơ ama čơđai anŭn: Mơ̆ng čơđai mơ̆ tơlơi anŭn? Ama čơđai laĭ: Pô sa čô laĭ Yêsu Khua: Mơ̆ng mơmuai, lu wơ̆t laih yang sat tơlư̆ ñu amăng apui amăng ia. Yêsu Khua laĭ kơ ama čơđai: Ih đaŏ gưt mơ̆n hăng Yêsu Khua? Ama čơđai laĭ: Kâo đaŏ gưt. Tơdah Yêsu Khua laĭ kơ ama čơđai anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ yang kơhah kơ yang sat, yang sat anŭn: Ơ yang sat, yang kơmlô, bĕ wơ̆t mơ̆ng čơđai anŭn. Tơdah yang sat hmư̆ Yêsu Khua kơhah kơ ñu, pơrơyuh kơtang mơtam pô čơđai anŭn hăng tơbiă đuaĭ yơh. Tơ hmâo lu pô laĭ čơđai djai laih. Yêsu Khua mă tơngan čơđai anŭn hơtui đĭ hăng čơđai jing čơđai pô tơgŭ đĭ yơh. Tơ hmâo lu pô laĭ: Yua hơgĕt mơi ƀu dưi pơđuaĭ yang sat anŭn? Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ñu: ta ƀu hmâo iâu laĭ hăng Yêsu Khua ôh, ta ƀu đaŏ gưt hăng Yêsu Khua ôh. Jing pran jua ta hrup hăng lu yang sat plư, lu yang sat dŏ pơ sang anŏ ta, jing ta jing hăng yang sat. Duăm ruă ơ tha suai, ta čơkĭ kơnang kơ Yêsu Khua mơ̆n, đaŏ gưt hăng Yêsu Khua mơ̆n, jing Yêsu Khua iâu laĭ laih kơ ta, pơklaih laih kơ ta. Jing ta ƀu đaŏ gưt hăng Yêsu Khua, ƀu čang iâu laĭ, jing yang sat sang anŏ ta, sang anŏ ană bă ta, jing ñu ngă kơ ta duăm ruă, sang anŏ jing ƀu djơ̆, jing pơmơgal tơdruă, jing yang sat pran jua ta lu mơ̆n. Jing ta đaŏ gưt wơ̆t hăng Yêsu Khua, ta čang iâu laĭ hăng ñu, jing ñu pơsuaih mơ̆n dŭm tơlơi yang sat dŏ pơ ta. Yua ta lu tơlơi yang sat lông lăng, ta gir iâu laĭ hăng Yêsu Khua. Dŭm ta rơkâo Yêsu Khua, Yêsu Khua brơi sang anŏ ta, ană bă ta duăm ruă, Yêsu Khua pơklaih rai mơ̆n kơ ta. Jing pran jua ta hăng Yêsu Khua hăng mơak nanao hăng gơñu. Jing ta ƀuh hăng Yêsu Khua, mơak mơ̆n hăng Yêsu Khua. Jing yang sat plư ta, lĕ ta nao, ñu đuaĭ tui, ñu ngă kơ ta, pơbuh ta, pŏng klŭng ƀơi lŏn, lĕ dŭm yang sat ngă kơ ta, ta ƀu gir đaŏ gưt hăng Yêsu Khua, jing yang sat ngă kơ ta, ƀu ai duăm ruă, ƀu thâo suaih ôh, jing ta čơkĭ kơnang kơ Yêsu Khua, đaŏ gưt čang iâu laĭ nanao hăng Yêsu Khua. Jing ta pran jua ta khăp kơ Yêsu Khua. Tŭ tơlơi amai tơlơi ayŏng ta khăp tih kơ ñu. Či kơ mơ̆ pran jua tŭ rơnang hăng đaŏ gưt hăng Yêsu Khua. Hrup hră hiăp laĭ anai. Jing yang sat ngă kơ ană bă ñu, ƀu thâo suaih, ƀu thâo anŏ. Yua lu yang sat ngă, ñu ƀu gir iâu laĭ hăng Yêsu Khua, gir iâu laĭ hăng tơlơi đaŏ ôh. Jing ñu lui tơlơi đaŏ, jing yang sat ngă kơ anăk ñu, ngă kơ ană bă sang anŏ ñu. Jing anai ta lĕ iâu laĭ hăng Yêsu Khua, ta čang đaŏ gir jơnum hăng Yêsu Khua, čang iâu laĭ nanao kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua pơklaih ta mơ̆ng pran jua ta, dŭm yang sat dŏ pơ pran jua ta. Jing ta mơak nanao hăng Yêsu Khua. Jing yang sat ƀuh ta, ñu đuaĭ hĭ mơ̆ng pran jua ta, mơ̆ng sang anŏ ta, yua ta đaŏ gưt hăng Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua ƀuh ta đaŏ gưt hăng ñu, ñu tlao hơ̆k yơh, dŏ yơh pran jua ta jing đaŏ hăng ñu. Ƀuh yang sat ƀuh ta, ñu ngă kơ ta, ñu plư ta, ñu ngă kơ sang anŏ ta, huĭ kơ ta đaŏ gưt hăng Yêsu Khua. Tơdah ta gir đaŏ gưt hăng Yêsu Khua, gir iâu laĭ nanao kơ sang anŏ ta, wơ̆t kơ pô ta mơ̆n, jing kơ mơnŭk mơnua sang anŏ ta, hiam drơi, hiam jan, jing kơ wơ̆t lăng brơi kơ sang anŏ ta mơ̆n, čơkĭ kơnang kơ Yêsu Khua yơh, iâu laĭ nanao hăng ñu. Jing yang sat mơ̆ dŏ tơ̆ng tăm ta, jing ñu đuaĭ yang sat đuaĭ yơh, jing ta kơƀah mlư hăng yang sat, hăng Yêsu Khua yang dŏ pran jua ta. Bơni kơ Ama.